Uba Meral Bonds MLA ka nongpo constituency menta ka janmet ulalit kundu kerpang ya ki pajba ka shnong paham ban penpau ya ka jing sngongu halor ka jing kershan pura ka jongki ya haka assembly election harja arphulai haka ba ulau job bunwood bhana ka ne ka shnong bar ka polling station. Hakane ka jing kendu lang ya ki pajba nong kershan ula airu ya ka jing ai sngew bha kum kadak pensa kan mau bakum UMLA da sngew ya ki jing kershan jongki ban ailat biang ya kum UMLA ka nongpo constituency hakasin ka baar. Haba keren hakane ka jing yalang uba Meral Bonds ula pentikna ru uba kum unong mi khmat uba ki pajba kila jit untrei shitom ban ya saj haying dorbar thau ain ka jela naka benta ki pajba ka bha ka miat bat ka roi ka kiu jong ka nongpo constituency bat ka themri bhoi hi barok ka wei paham sim akaba nagaliang dumpi bungkinong song snong sila ai giding kersan ka bapura kadi ka election ka manang sudem ka beginang yo ban chat ka bud hak apnyo tarik jong urum thang ban yo e ka result hak ar tarik jong wider jong kan islam arga pulai bat kumbang ila yo ban penal pa hagipor ki banginang lek ban pan ye biding kersan na kawi pagawi ke snong na pedeng gi sispa ar po pratli ki snong gi bengi gidat abangi yu pijat ki snong ni ju apil ni ju kerpat di kipat pa no snong batin ai gi ding kersan ka bapura pat ki sokmen ubli usong na ino ulayalam hi ki nong yalam po ka parti platrestom inong yalam ki bomdon hapo ka parti ki jungi ki well wisher inong yalam balang ki riushimet ki seng balang ki seng long kumi ki seng samla ki balai kersan lang ilapoi song chong jong peding job akan ka election ka balai ban nagaliang ke jonga bat kaying ka sem bat ka parti naga circle ni borokowe ni sungo ban ai ka jing kuble shikho he na kabenta jong ki pajba jong kanongpo constituency ki bala ai gajing kersan ka bapura ha ka bengiyo ya undam tam driu hajar driu spa phapus driu bat khamtam ya ka snong pamsim ka polling station pamsim ka bala ai gajing kersan ka bapura driu spa saubut aga bangliyo arspa kendai pulai aga polling station paham sim a lai spa sampuwe aga polling station paham sim b kabadi gilong kemi dan agam bakla ka b de gi kemi ka a de gi chendra but dei na kata kadau kumbangila penmana swaga election na kini ban pan ge jingkersan mendaga sengi iwan ban pendep jadi kular kinong trei gijungi kila khen kila dia bin pabin iki vote kat kum result kalapan mi daga election commission dongka ri India kapal publish hapo ka website adin balak khen la syam balalam bahagi tu ke artli ki kategori ke bagi labu kata kapanengkong kolong bagi lightly ki polling station ki bayo bun haga percentage ki dia aga kusnam kapanengkong ka ba ka balai bade ki lightly ki polling station ki bayo bun butam ki dia ya ga kusnam kapanengkong ka ba ka balai bat mendaga sengi habang iwan haga snong ke jong pi hang ni haga puling gut hang ni ban wan ban penpau ke jing snongu i pi baro bat haga ju ka por ban wan IT ya ke de ke khusnam na ka banta jong pi alor ke ni ke kategori ka baar ka mut haga jing yo bun dam na ki polling station na ki hendriu pu pratli polling station Dene tagadao nagaliang na jungi kum ka party
kumbeing kesem iwan akan kesengi ban datangkan bat hi nagam tabar wan IT yang kini kijing ai kibarit kamdei kijing ai ka bahe irang ba snong ilah kran menne ba judwin tip ketuk amaun gade ne kalat ngam tip tang ilah predik lupa la gadunai ka tu de nga bat ilok swit ngin mi ai thai si yeng tar ka di bui den rei tangi kan ba ki baro ini aja jadi kumba wilayah banyak keren banyak tempat bat bagai jingken tu ke jongai pi nah kalian ngejungi kongko parti kongko circle apa ngiwan kamaram ngejungi kelompok ngiwan ban IT syafi yang agak khusnam kemudian pisah pada agak memento kumno pepin pedem kami kata kata syong pi ini berani ban ong halor yang kata dan ringas hukumen bayarang masnong lamai panggung tu kanong isuyo museum ban yo snong banyi ya gijing mai panggung tu mereka syong hafi bobun balang ka unit ni gidan kadon masnong kadon long kemi gidan disamla gidan tam gege ka bapinle ole nam ta gijing mentoy jong bobun balang laga de ka barit ne ka bahe ro syang ban pendon kami ta terkom tadi kumalong mene nakaliang ngedungi iwan ban IT ngim don ie ban kelar kuno pun kami kata ka syong ti filong lai lui ban perkhat lo to kata yang anum sim sibun ka por ka dum ti ba ka por ka laya ka di ko por ka don ka lut seling kan jadi jing kerpa ejung IP kalong opin sobha banange penne banyatli kumbangilong kumni hakanik election MLA election MDC rukan nom slam shu Bapa legit ida nang ni hajan nasroban apil ban tentu kumba pila dan rengkat ban penjawab yang aku UMLA akan dikesem arja pulai nasroban apil ban tentu dah kau serit ban kerpat sepi kalong hak election MDC ru kumbang ia teli mentangin ia teli langgam tahadu kubukut namar apabila penjawab yang aku UMLA ngangin skam Makin penjawab ru UMDC naga parti gedungi bangya dan rengkat-rengkat. Kalau bukan kenang perkelanjut su ini terpeng begini terilang. Pelana bini no ingi naga MDC kalau no kumbapi kat no igi kiti dengan seliang bangan terikam. Agi jing long breu dan sibun di jing duna melabia ngangaran sibun di jing duna pak jiduin dan di jing duna pak perang dan duna pak balejit dan jukarok dan di jing duna melak. Jadi apil bagi nomor tahu yang mo sekiran sibun di jurnal ada kalian dengi kesobahan nom tahu. Jadi skam bagi nangla bantre rengkat-rengkat nang ni cepat. Kijing pensno bang le Ukraine nak por sekapor agak beda berkesinong mai dong di. Agak beda ber auditorium dapat mau biang. Aswa jong ni sengiru nak kalian dengang lada banpat jadi executive committee dong di. Bagi ni ban plan ban perkat alor kene. Ngaladon ke perkat. Bangin pelan berwat ikilat nanti ban sedang jadi ban sedang banyak yang ni cepat begini season let tengah ban let ni suki bin pebin dari jeng tray rengkat ban kador ban senong ban kinok tray jungi beran hang ni inlah ban puntin nak kalian jungaru di kumka polling station kabalale bahangan nom ino kandan rengkat berarti haji babun kiliam kidan kibala kersan kidan kibom kersan yang ngajukan nadu election ada keparu kami ni ngang lejok ngade UMLA jongpi sigidot ki perlok ke program kersan yang am hakadero wan gini trailang nang ni syakmat kata gede ke agenda inklet no ide ke kebeladap tongin trailang nang ni syakmat na kom tang jingkan toilang ki babun gi jingkan kam lai gede ke BO lai gede ke senglong kemi lai gede ke samla dorbar snong bat kiwe kiwe indon rengkat kat bala bat hikum ka dorbar snong ki